Lilin. Oh iya, oke, siap. Ya. Bisa, coba. Siapa, Din? Silih Bisa beli ya sih? tunggil. Coba. Dasar gama. Sakéwala silih nunggil dasar agamané ané lakar tatiang manara jani. Aduh, kacangnya. Né yadnya suci. Pidan dugas I Déwa ngawit ngalagang alas silih sinunggil dasar agama Hindu ané dartayang manira tusing ja adelin marupa nyatya. Tusing jalan nang I Déwa. Pidan dugas I Déwa ngawit ngalaga alas di Nusa Dawa. I Déwa tusing ngaturang upakara yang atading. Ngawinang déwata brangti. Sawiréh I Déwa tusing ngaturang banten yang atading ento ngorahang bakti para déwatané di Nusa Dawa. Kama jani resi bué. Jani manira mitahang I Déwa kama buin ka Nusa Dawa. Nabdab jagat yadnya katur. Ida aturang malu. Né disa kén buta. Kala. Yadnya ané disor simalu katur yadnyané ento marupa caru katur. Tekén buta kala onya. Né di luhur kén déwati. Disubané kéto laturang ngaturang yadnya tekén Ida Batara marupa pujawali. Siada napta. Nusa Dawa. Yén kéto ban I Déwa suba pasti, I Déwa rahajeng tur prasida nabdab jagat Nusa Dawa. Dan.